تزدان رحاب الإيمان وتطيب حنايا الوجدان بهدايات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, paganay ron manga pagari ami sii ko agama, aya dn a ilka tano, oway, sii sa giyangkaya programa tano, na giya kapamakinega tano sii ko manga ayatan, oway, sii ko Qur'an o Rabbul Alamin. Aya oto makasasangan on na giyangkanan a ustadh tano a da salakaw ki Hamdan Haji Hussein. Hamdan, kapakay na matiya ka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. Balasan o Allah sa madakl a mapiya giyangkoto a pagari tano ustadh sa kiyabatiya sii ngaran o Allah subhanahu wa ta'ala. Misabap sa na paganay ron na giya dn i kiyapakabolosa ami rkano langolangon a manga pagari ami. Mlagid so sii di mantay sa giyangkaya live tano sii sa Hidayah Pilipinas page, antaa ka sii sa giyangkaya Zoom tano na roo skaniyan na di mamamakineg. Giyoto ba di tano di pangnin manga pagari ami sii ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala giyangkaya makambed a oras a pkibgay tano, odi na ipmbgay tano sii ko agama tano agama Islam, na matolabos, aya bo di tano di kanggalbka na sowasowat ko Allah subhanahu wa ta'ala. Misabap san, na giyoto ba giyan so anday a kalalayaman tano a programa tano man alongan a Khamis, sabap sii sa giyangkoto a moderator tano na miyaodar, na giyoto i miyakatawag rktano sa di pasimapaparo, i sktano imanto i lagid o na tomiyaroson. Misabap san manga pagari ami sii ko agama, na giyangkaya goro tano imanto na aya pilian a pmagosay niyan na giyan so mipantag sii ko kaoyagoyag sii sa giya doniya. Kinanglan sii ko pisakatawan a manosiya na kasabotan iyan piyapiya a giyangkaya kaoyagoyag sii sa giya doniya. Sabap ko adn a manga taw, sabap ko da iran kasaboti piyapiya i kaoyagoyag sa doniya, na giyoto i miyadarinon iran so tito antap a kiyapakalagid kiran o Allah subhanahu wa ta'ala. Misabap san, na ba niyan mapiya na di tano pakatasn na ibgay tano giyangkaya programa tano sii sa ina khabayan tano a goro tano. Da salakaw ki Ustadh Jamauddin Mustafa, goro ami na khapakay dn a pngowan, balasan kano o Allah sa madakl a mapiya. Datar a pkhaneg ka sa mapiya. Oway, clear, Ustadh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله جميعا وبركاته. Manga bangsa mi, manga pagari ami, palaya dn a kipamakineg sa giyangkai a programa tano imanto, giya so kalalayaman tano a seminar ko oman usbu'i, na palaya tano dn pangnin sii ko Allah a giyangkaya di tano di kaprasarasay, kapanagontaman, Kapagikhlas tano na balasan tano ron o Allah, na irak so o Allah so manga pagari tano a pamakineg sa giyangkaya opama na programa tano, na taman ko aya maana niyan na ppraotan a giyangkai a di tano di meningen a pantag ko agama tano a agama Islam. Manga oripen o Allah Subhanahu wa Ta'ala, giyangkaya kaoyagoyag tano sa giyangkaya doniya na di den mapipinda a giyangkoto a panalamat tano sii ko Allah. Apiya antonaa on i maolaola tano, gagawii dawndaw, mamis mapait a pkhagdam tano, na miyapatot rktano so panalamat tano sii ko Allah. Miyapatot rktano a giyangkoto a panalamat tano sii ko Kadnan tano a Rabbul Alamin. Aya sabap iyan na lalayon tano pkhaloy a ikaisa a pkhasabapan ko limo o Allah nago so rizki o Allah ko oripen iyan na giyangkoto a lalayon a kapakapanalamat iyan sii ko Allah. Lalayon a giyangkoto a di niyan di kapakapanalamat sii ko Kadnan iyan a Rabbul Alamin. Manga oripen o Allah Subhanahu wa Ta'ala, giyangkai a oras tano na aya pagosayin tano na so kaoyagoyag sa giyangkai a doniya. Giyangkai a maana niyan na kaoyagoyag, manga oripen o Allah, na pat timan a kaoyagoyag. Paganay a kaoyagoyag o manosiya na kaoyagoyag a sii ko min batni ummiha. Min batnil umm. Paganay a kaoyagoyag na so kaoyagoyag o manosiya sii ko ina iyan. A so kaoyagoyag iyan sii ko ina iyan na da a kanditar, na da a katharo, na so kapaakan iyan nago kapkhaoyag iyan na biidhnillah so katatago o manosiya sa giyangkoto aya maana niyan na kaoyagoyag iyan ko ina iyan. Giyanan i kaisa a kaoyagoyag o manosiya. Kaoyagoyag iyan sii ko losod o tiyan o ina iyan. Sa inikatago iyan ko min batni ummi, na aya maana niyan na ikaisa oto a kaoyagoyag o manosiya. Pagilayin tano na so manga wata sii ko tiyan o manga ina na pkhababaya siran. Ngkaino oto na kagiya mapipiya so ginawa iran, mapipiya so kaoyagoyag iran ko tiyan o manga ina iran. Masosowat siran ko kaoyagoyag iran ko tiyan o ina iran, ka kagiya opama na bbgan siran o Allah sa bagr nago gas sa giyangkoto a timpo a katatago iran ko aya maana niyan na manga tiyan o manga ina iran. Aya panarima iran on na so kaoyagoyag iran ko manga tiyan o ina iran, sii ko kaoyagoyag ko tiyan o ina, na pinakamapiya a kaoyagoyag. Oway. O pn o ba kaisai siran so manga wata, o ba kaisai, na di kabaya mawa ko tiyan o ina iran. Mapiya giyangkoto a kaoyagoyag iran. Ino igira mingimbawata so wata na igira mingilpot na go miyakagoraok. Kagiya oto pn ka opama na mapikir iyan na adn bs a kaoyagoyag a mas mala nago mas mapiya a kaoyagoyag na giya so kaoyagoyag sa giyangkaya doniya. Na giyanan i ikadowa a kaoyagoyag, manga oripn o Allah. Giyangkanan i ikadowa a kaoyagoyag na giyangkaya kaoyagoyag sa doniya. Ad-dunya wa hayatul ardiyah al-hadirah. So doniya na kaoyagoyag anan a sii sa giyangkaya liyawaw lopa. Na so kaoyagoyag sa giyangkaya liyawaw lopa sii sa giyangkaya doniya na mapiya a kaoyagoyag. makandiditar ka, paakan ka, pakainom ka, makaptero ka, langon. Na ndo dn so kaoyag, ndo dn matatago on so kaoyag sa giyangkai a doniya. Giyanan i maana niyan na ikadowa a kaoyagoyag na giyangkai a doniya. Al-hayatud dunya hiya min khalqillahi Adam hatta mawti kullil bashar wa qiyamu yawmal qiyamah. So kaoyagoyag ko doniya na pd on so kiyaadna o Allah ko apo tano a Adam. A giyanan so apo tano a Adam na taman mambo sii ko kawafat iyan, taman pn sa makatalingoma so alongan a maori. Lagid i maana niyan na kakhada o manosiya ko doniya. Mawafat so taw, lagid oto ka mada sa giyangkoto a doniya. Na idn i kawafat o manosiya na anda khatago? Ba siya khatago sa alongan a maori? O anda khatago? Na insha Allah na kharg tano. Na amma al-hayatud dunya li kulli wahidin minna famin wiladatihi ila mawtihi. Makapantag sa giyangkaya kaoyagoyag sa giyangkaya doniya, manga oripn o Allah, na oman i sakataw rktano na ipoon dn ko kinimbawataan iyan a kapoon iyan ko ina iyan, min wiladatihi, taman sa giyoto a kapoon sa giyangkoto a maana niyan na kinimbawataan o ina iyan, na taman sa di skaniyan mawafat. Hatta ila mawtihi, taman sa di skaniyan mawafat, na kaoyagoyag oto sii ko doniya. Ha? Ka ino tano pagaloyn, ka antonaa ba i kaoyagoyag sa giyangkaya doniya? Ha? Wa madha naf'alu bima amara Allahu lana. Oriyan o kiyatago tano sa giyangkaya doniya ka inimbawata tano manga loks tano. Na antonaa i pnggalbkn tano? Madha naf'alu ya akhwanina? Antonaa i pnggalbkn tano sa giyangkaya ba maana kiyaadna rktano o Allah a kinimbawata rktano manga ina tano a miyatago tano sa giyangkaya kaoyagoyag sa giyangkaya doniya? Na giyangkaya maana niyan a pnggalbkn tano, na'malu bima amara Allahu lana. Aya pnggalbkn tano na antonaa on a inisogo rktano o Allah. Wa amara Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ago so pinggalbk o Nabi sallallahu alaihi wasallam, manga sahabi. Aya pnggalbkn tano ko katatago tano sa doniya, ko kinimbawataan rktano manga loks tano, manga ina tano, na sadn sa aya maana niyan na inisogo rktano o Allah. Wala na'malu ay shay'in. Kna ba o ba tano pnggalbkn antonaa a shay a khababayaan o manga ginawa tano. So inisogo o Allah na giyoto i pnggalbkn tano. Kama na'rif wa nasma' da'ima. Na katawan tano, na golalayon tano pkneg min ulama'ina, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Sadaqallahul azim. Da dn a tig o Allah antap a kiyaadna ko manga manosiya nago so manga jinn sa rowar sa an ako iran masimba. Miyatago tano sa giyangkaya doniya na pnggalbkn tano so inisogo rktano o Allah, pnggalbk o Nabi sallallahu alaihi wasallam ago so manga sahabat iyan. Kna ba o ba tano, maana niyan na sakabaya tano na pagonotan tano. Ha? Na giyoto i maana niyan na pnggalbkn tano, manga oripn o Allah. Na giyoto i kaoyagoyag tano sa giyangkaya doniya, na min wiladatihi ila mawtiha. Ipoon sa giyangkoto a kinimbawataan rktano, manga loks tano, manga ina tano, na taman sa di tano mawafat, na giyoto i kaoyagoyag tano sa giyangkaya doniya. Na pnggalbkn tano so kabnar rktano o Allah, ago inisogo rktano. Faman mata qamat qiyamatuhu, ay yara ma lahu min khairin wa ma alayhi min sharrin min mawtihi. Sa taw a mawafat, opama na idn i kawafat o manosiya, poon sa giyangkoto a opama na kaoyagoyag iyan sa giyangkaya doniya, na miyapakatindg iyan so kiyama niyan. Ha? Ay yara, aya maana oto na ay yara ma lahu min khairin wa ma alayhi min sharrin min mawtihi. Idn i kawafat o manosiya na khailay niyan, ha? Khailay niyan o antonaa on a shay i patot a makowa niyan, maknal iyan ko kababaloy niyan a kaoyagoyag iyan ko doniya. Ino mangaday, mapiya a giyangkoto a miyanggalbk iyan ko kaoyagoyag iyan sii ko doniya. Atawa ka aya maana niyan na marata a miyanggalbk iyan ko doniya, na khailay niyan oto. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil munazzal, "Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah." Sadn a tig o Allah sa taw a makanggalbk sa datar bo o tpong, na miyakaitoito a mapiya ko kaoyagoyag iyan ko doniya, na sii ko ba'da mawtihi, na pkhailay ron o Allah. Pkhailay ron o Allah a giyangkoto a miyanggalbk iyan, imbgay ron o Allah so balas iyan. Na sa maoto mambo a sa taw, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, sa taw a makanggalbk sa datar mambo o tpong a maito bo, aya maana niyan na marata, na pkhailay ron o Allah a giyangkoto, aya maana niyan na balas kapiya giyoto a miyanggalbk iyan. Giyoto aya maana niyan na faman mata qamat qiyamatihi ay yara ma lahu min khairin wa ma alayhi min sharrin min mawtihi. Giyangkoto a kakawafat o manosiya, na aya maana niyan, mawafat iyan, na giyoto kakhailay niyan, kapnggonaan iyan, kaparoli niyan antonaa on a shay i miyanggalbk iyan a mapiya, na go sa maoto mambo a giyangkoto a marata. Wa yabda'u fi hayatil al-barzakhi. Na aya ikatlo a kaoyagoyag, manga oripn o Allah, a opama na idn inimbawata tano o manga ina tano na isa oto a kaoyagoyag. Ha, kaoyagoyag ko losod o manga siyan o manga ina tano. Ikadowa a kaoyagoyag na so kinimbawataan rktano taman sa di tano mawafat, na kaoyagoyag sii ko doniya. Na idn i kiyawafat tano, manga oripn o Allah, a milbng tano, na giyoto i tig iran a hayatul al-barzakhi. Aya tig iran a hayatul barzakhi na bainal dunya wal akhirah. Opama na idn i kawafat tano, mingilbng tano, na kna ba o ba tano miyatago sa alongan a maori. Sii tano sa lopa. Mingilbng tano sii ko manga kobor, na iptawag san na bain barzakhi. Kaoyagoyag anan a barzakhiya. Na giyangkoto a kaoyagoyag a barzakhi, na da a kanggalbk roo. Ha? Giyangkoto a kaoyagoyag sa barzakhi, na aya maana niyan, na giyoto a tig iran a bainal mawti wal ba'th, na giyanan so, aw bainad dunya wal akhirah. Opama na so pagltan o doniya ago so akhirat na sii sa kobor. Na giyanan i bbtowan sa al-barzakhi. Na san sa giyanan a barzakhi, a sii sa, opama na giyangkanan a manga kobor tano, na san tano manisa na san iyan pkhagdam so miyanggalbk iyan a mapiya. Ogaid na di pn maptharo i tig ka miyakasold ka sa sorga, odi na miyakanaraka ka. Taman sa di maoma so yawmul bahth aw yawmul hisab, na da pn, aya maana niyan na maptharo a giya na miyakasold sa sorga, giya na miyakasold ko naraka. Walakin, ogaid na sii ko timpo a katatago tano ko yawmul barzakhi, opama na giyoto hayatul barzakhi, na aya maana niyan na pkhagdam tano roo so opama na miyanggalebek tano. Opama ka aya katarosan tano na naraka na pekhasogat tano den ko kasakit o katarosan tano. Opama na so pekasorga na pekhagedam iyan so kapipiya ginawa niyan. Ogaid na da niyan pen mataam so pure a kasorga sa giyangkoto a yawm al-barzakhi. Giyoto aya maana niyan na kaoyagoyag. Wal hayatul barzakhiyah fi huwa al-ha'iz bainal maut wal ba'th, aw bainad dunya wal akhirah. Wa min waqtil maut ilal ba'th, fayakunu kharaja minad dunya wa ibtilaiha wa yantadhiru dukhulul akhirah. Na giyangkaya po, giyangkoto a oras a kawafat o manosiya, na taman sa giyangkoto a opama na aya ipnanayaw niyan na giyangkoto a kapangoyinta ko galebek o manosiya, ko kiyaadn iyan a opama na kiyada iyan sa giyangkaya doniya, ka miyatago sa giyangkoto a yawm al-barzakhi, na aya bo a pphanayaw niyan na so kapakalosod iyan sii sa alongan a maori. So opama na antonaa i anda pakalosod skaniyan sa giyangkoto opama na sorga odi na kowan, antonaa oto, naraka jahannam. Giyoto aya maana niyan manga oripen o Allah. Amma hadhihil hayah allati na'ishuha al-an hiya fatratun ikhtibar wa imtihan faqat, wa laysa akthar min dhalik. Wa amma khalaqnallahu fiha illa li fatratil muaqqata liyatimma tahdid makana ala asasiha. Makapantag sa giyangkaya kaoyagoyag. Ha? A giyangkaya kaoyagoyag tano sa giyangkaya doniya, manga oripen o Allah. Giyangkaya kaoyagoyag tano imanto na aya maana niyan na gii so kaoyagoyag, aya maana niyan na fatratul ikhtibar. Opama na kaoyagoyag ini a oman i isa na sistingan, tepengan o Allah, tepengan so oman i isa. Ha? Ino manga di pekaapas ko kiyatago iyan ko doniya, ino manga di pekaapas so kiyaadna on o Allah sa giyangkaya doniya. Ha? Na giyanan i maana niyan na isa nan a kaoyagoyag sa giyangkaya doniya. Langowan a mapenggolawla sa giyangkaya doniya, mapenggolawla tano man sa giyangkaya doniya, na minal ikhtibar wa minal imtihan. Ped dn anan ko manga exam rektano o Allah, odi na tepeng rektano o Allah subhanahu wa ta'ala. Oway. Giyanan i maana niyan na manga ped a kaoyagoyag sa giyangkaya doniya. Kena ba giyangkaya, kena ba tig tano a kaoyagoyag sa doniya, na tig tano a nata'ajjabu fi hayatid dunya. Madakel a opama na, wata no opama na pekemesa ko kaoyagoyag iyan opama sii sa giyangkaya doniya. Na giyangkaya kaoyagoyag sa doniya, na ped dn a giyangkoto opama na mbarang-mbarang a manga bato, a manga batalo a pkatalingoma rktano. Na aya kailangan tano na giyangkoto a katigra tano ron. Giyangkaya kaoyagoyag sa doniya. Ka so pon so manga taw a di makatiger, ka giyangkaya doniya na la'ib wa lahu. A giyangkaya opama na doniya. Giyangkaya doniya na katembangan ago karimbaran. Kaoyagoyag sa doniya na katembangan, karimbaran. Na opama so taw na matembang ko doniya, marimbar ko doniya, kaya masowa iyan na hayatun shahwiyah, kaoyagoyag a opama na san sa baya ginawa niyan, na aya niyan onotan, na miyakapiya. Aya maana niyan na khabinasaan so kaoyagoyag iyan ko kapakandod iyan sa aya maana niyan na darpa a pagandodan iyan. Manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma khalaqnallahu fiha illa fatratal muaqqata liyatimma tahdid makanihi ala asasiha. Giyangkaya kaoyagoyag tano sa giyangkaya doniya, manga oripen o Allah, na muaqqata. Aya maana niyan na kena ba o ba permanente. Giyangkaya kaoyagoyag tano sa doniya na temporary a kaoyagoyag. Kena ba o ba tano pikira i taman sa, pamana, taman sa kabaya tano na pgintaw tano ko doniya. La. Wa Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul. So Rasul sallallahu alaihi wasallam, oto na pitharo iyan, ha? Baloy angka a ginawa ngka. Kon, baloy angka a tig iyan a ginawa ngka, tonoto, baloy angka a ginawa ngka, pamana, mananangga. Aw abirus sabil. Odi na somasagad sa giyangkaya doniya. Giyangkaya kaoyagoyag sa doniya na muakkatan. Temporary a kaoyagoyag. Kena ba o ba kaoyagoyag a pamana steady. Kaoyagoyag iyo pamana muakkatan a kaoyagoyag. Baloyin tano a ginawa tano a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa giyangkaya doniya na kaoyagoyag a mananangga. Ha? Baloy angka a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a ginawa ngka a mananangga sa giyangkaya doniya. Tonaa i pitharo a mananangga? Kena ba o ba steady so katatago ka sa doniya. Na. Aw abirus sabil. Odi na somasagad sa giyangkaya doniya. Ini ibarat o manga pabayok. Opama na sa giyoto ka, kaped iyan a tig iran opama na mandodosagan a tan. Opama na datar o miped iyan nga, na apiya antonaa i soon ka na mlingga bo sii ko walay ngka. Na datar oto so kaoyagoyag sa doniya. Maoma so oras, liyatimma tahdidil makani ala asasiha. So kaoyagoyag sa giyangkaya doniya na temporary, na opama ka makomplito. So aya maana niyan na taman a task a kaoyagoyag ka ko doniya na intaha. Ha? Opama na so misosorat roo a kaoyagoyag ka a tatagoon ka sa giya doniya, ay sosorat o Allah, na aya maana niyan na maoma so kaoyagoyag ka na miyapasad. Di keketeng na di kisondol so kaoyagoyag. Ha? La yastaqdimuna wa la yasta'khirun. Tig o Allah. Ini kamo kawafat, kapatay ko manosiya, na di keketeng na di kisondol. Ka aya maana niyan na da. Opama na miyamad na giyangkoto a ajal ka a giyangkaya katatago ka sa doniya. Na giyanan manga oripen o Allah, aya maana niyan na ino tano aya pegaloya, ka o ba kalokalo na kawasaya tano so manga ginawa tano sa giyangkaya kaoyagoyag tano sa doniya. Bal lam yakhluqillahul maut wal hayata illa lihadhal ibtila. Ogaid na aya kiyaadna o Allah ko kapatay nago so kaoyagoyag sa giyangkaya opama na doniya na ibtila. Opama na ipagilay o Allah. Ipagilay o Allah ko manga oripen iyan. Nga giyangkaya opama na kaoyagoyag sa giyangkaya doniya. Giyangkaya doniya na giyangkoto a katharo o Allah, "Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Skaniyan so inadn iyan, antaa oto so Allah. So Allah na inadn iyan so kapatay nago so kaoyagoyag. Ka ipagilay o Allah antaa on rekano i manga pipigalbek. Oway. Giyanan i kaisa. Isa i kanan opama na adilla, dalil a aya kiyaadna o Allah ko kaoyagoyag tano ago so kapatay sa giyangkaya. So kapatay tano sa giya doniya, kaoyagoyag tano. Na aya maana niyan na liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Pagilayn o Allah antaa on i pinakamapiyagalbek. Oway. Ka di khapakay ba makandatadatar so manosiya. Ha? Man amila amalan salihan falinafsiha. Sa tig o Allah, sa taw a nggalbek sa mapiya a galbek na bagian o ginawa niyan. Wa sa'at falaha, nago sa taw a nggalbk sa aya maana niyan na marata, di niyan piyapiyaan so galbk iyan, na falaha, na sakamaoto a bagian o ginawa niyan. Kna ba opama na minggalbk ako sa marata, na babagian o pd a taw. Minggalbk mambo si aki oto sa mapiya na ba akn bagian, la. Man amila amalan salihan falinafsiha wa sa'at falaha. Sa taw a nggalbk a tig o Allah sa galbk a mapiya, na bagian o ginawa niyan. Na sakamaoto mambo a nggalbk sa di mapiya, na falaha, rk iyan bo a bagian. Ha? Kna ba opama na minggalbk ka sa mapiya na ba rk o pd, la. Ikaisa na opama na tanda sa sadn sa galbk o taw, na giyoto i kiyaparoli niyan. Di mapndosa o taw so kna ba niyan dosa. Di niyan khakowa so amal o pd iyan a kna ba niyan amal. Illa, inonta na opama na, ba sii sa alongan a maori a opama na, giyangkoto a datar o kapamagotanga, na da kibaid iyan a, giyoto i kibaid iyan a so manga amal iyan. Odi na so, o da mana amal iyan a mapiya na so marata a galbk iyan a khakowa. Datar oto. Na giyanan i opama na isa a kaoyagoyag sa giyangkaya opama na doniya. Wad dunya hiya muddatul ikhtibar alladhi yursilu fihi al-ba'd al-bahth bisababi inshighalihim an hadaf wa wujudihim al-asas wa ghaflatihim an mustaqbalihim. So kaoyagoyag so doniya na skaniyan na adn a opama na tamana, odi na aya maana niyan na di giksa miyan ka o Allah. Antonaa i tamana iyan? Taman sa kaoyagoyag ka. Wala tufakkir ya akhi. Mana o nga pikira. A ba tig ka miyapopos ka so awid a akal ka, odi na so pd a manga exam ka o Allah na ba tig ka miyada. Taman sa kaoyagoyag tano. Mundhu hayatuna fid dunya. Taman sa maoyagoyag tano pn sa doniya na mustamirra. A giyangkoto opama na manga ibtila, manga imtihanat, manga antonaa on, na mustamir na giyangkoto opama na kapakatalingoma rktano. Di khada. Malagid mambo so rizki. Taman sa maoyagoyag tano ko doniya, na adn a rizki rktano o Allah. Kna ba opama na ba khapotol odi na antonaa. Taman sa, aya maana niyan na maoyagoyag tano. Adn a hudud a giyangkoto opama na kaoyagoyag sa. Adn pn a manga taw a sabaad na tito siran a mabibimban ko doniya. Na giyangkoto a kabibimban iran ko doniya na ishghaluhum an hadaf wujudil asas. Na giyangkoto opama na antap a kiyaadna kiran o Allah, nago so antap a pnggalbkn iran ko doniya, na sabap sa giyangkoto a kiyabisi iran, kiyabimban iran, na kiyalipatan iran. Kiyalipatan iran. So giyangkoto opama na antap a kiyaadna kiran o Allah. Antap a kaoyagoyag iran sa doniya. Oway. Ino tano pagaloyin manga oripn o Allah, ka imanto na masa tano. Masa tano imanto a sii tano sa giyangkaya doniya. Ha? Na o ba tano kalipati so hadaf tano a katatago tano sa doniya. Datar opama na sktano. Sii tano sa Pilipinas pn, na somiyong tano sii sa Saudi. Aya hadaf a kiyasong tano sii sa Saudi, na pnggalbk tano. Kna ba o ba aya hadaf tano na somiyong tano sii na pnggalbkn tano sa kabiya ginawa tano. Kna ba ino tano sa somiyong ka opama na kowan tano Saudi Arabia. Pagagaon tano, no. La, na ba giyoto. Somiyong tano sii ka aya hadaf tano na pnggalbk tano. Li Aisha na a para ko kaoyagan tano. Na sktano mambo, na so kiyatago tano ko hayatud dunya, kaoyagoyag sii ko doniya, na pnggalbkn tano so inisogo o Allah. Pnggalbk o Nabi sallallahu alaihi wasallam. nggalbkn tano so nganin a shay a mababaloy mambo a maoma tano a pagndod tano ko pagndodan tano na miyanggalbk tano a giyangkoto a patot a pnggalbkn tano ko katatago tano ko doniya. Na o pn tano ron mabimban, na skano i dowa niyan. Wala na'udu abada ya. Wala na'udu abada. Kna ba o ba i kiyawafat tano odi na miyatago tano sa manga kobor tano sii ko kiyawafat tano ba tig tano a kasoy tano. La. Di dn oto mapnggolawla. Di dn oto mapnggolawla o ba tig tano kasoy tano. Ka di dn sii sa doniya i khapakay igira ko na miyatirmingit ingd ka na miyakabaling ka sa doniya, ingd tano khapakay ko masoy kasoy. Ogaid na so kawafat a kada tano ko doniya na di tano pakasoy ko paroman. Di tano pakasoy ko paroman. Na giyoto i pamakotan tano manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fal insanu fid dunya yanshaghilu bima yarahu bi ainihi wa yaghfalu anil masir alladhi yantadhiruhu. So pman so manga manosiya na so sabagi ko sabaad ko kaoyagoyag iyan ko doniya na pkhabimban skaniyan ko kaoyagoyag iyan ko doniya ko nganin-nganin a pkhailay niyan. Pkhailay o mata niyan. Na kagiya mailay o mata niyan na kiyababayaan iyan. Na miyabimban on. Na di niyan mitotokaw, na di niyan mapnggalbk so nganin-nganin a aya maana niyan na giyoto so masa a pphanayan skaniyan a kapagndod iyan ko gawii a pagndodan iyan. Na di niyan mainngka, na da niyan dn manggalbk a giyangkoto a aya maana niyan na manga masa, manga gawii, manga ragon a aya maana niyan na kaprarga niyan na di niyan mapnggalbk. Kagiya miyataman ko aya maana niyan na miyabimban ko langolangon o shay a pkhailay o manga mata niyan sa giyangkaya. Giyoto kama qult, datar o katharo akn on a so doniya na katambangan, karimbaran, la'ib wa lahu. Sa giyangkaya maana niyan na katatago tano sa giyangkaya doniya. Walladhi sayati fi waqtil mufaji. Wa bi shaklin mufaji fayantazi'uhu minad dunya. Wa hinama yantahi waqtil imtihan wa yabda waqtil hisab. La ilaha illallah. Na giyangkoto a maana niyan na kiyatmbang iyan sii ko doniya. Na di niyan mainngka, na giyangkoto a masa a pmsagad na kiyalipatan iyan, na ino di giyoto so masa a maana niyan na pnanayaw niyan. Na pkatalingoma on so masa odi na sa oras a ba dn skaniyan a maana niyan na khasurprise. Antonaa oto a surprise a pkaoma on a di niyan mainngka a kiyalipatan iyan? Giyoto manga oripn o Allah. So aya maana niyan na pkasurprise a pkatalingoma on a kiyalipatan iyan. Sabap ko aya maana niyan na miyabimban ko langowan o pkhailay niyan ko doniya. Na giyoto so kapatay. Giyoto so aya maana niyan na kapatay a ba on dn pkatalingoma sa aya maana niyan na pankaw, khasurprise iyan sa opama na di niyan katawan o miyanggalbk iyan atawa ka da niyan manggalbk sa aya maana niyan na patot a pnggalbkn iyan. So kapatay na pankaw. Ha? Al-mawtu baghtatan, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. So kapatay na pankaw a kapakaoma niyan ko manga taw. Giyoto aya maana niyan na kiyaton, walladhi sayati fi waqtil mufaji. A giyangkoto a taw opama na khabimban na di niyan katawan na pkatalingoma so oras na khasurprise skaniyan a khadaan skaniyan sa niyawa a makapmlak si badan ago si ginawa niyan. Na miyog banda tano na nggnatan tano so doniya. Na dowa niyan so manga taw a maana niyan na biyaloy niyan a bimban iyan, binimban iyan so ginawa niyan sa giyangkaya doniya. Ko kaoyagoyag iyan sa giyangkaya doniya. Wa hinama yantahi waqtul imtihan wa yabda waqtul hisab. A giyoto dn so masa a kakhada, kakhapotol o oras a aya maana niyan na inibgay ron o Allah o kaoyagoyag iyan sa giyangkaya doniya, na aya dn a maana niyan na khasongowan iyan, aya dn a mapamagitong, na giyangkoto dn a maana niyan na masa a aya dn a pamagitong na so manga amal iyan sa giyangkaya maana niyan na kaoyagoyag iyan ko doniya ko aya maana niyan na masa a miyaoma so giyangkoto a kiyapotol o napas iyan, na aya maana niyan na sii dn pat so giyangkoto a kapangointa ko manga galbk iyan. Wa dunyahu tabi'atiha ghararatun taghurrul insan wa tashghiluhu bi ahdathiha. So doniya na pphakaonot on a giyangkoto a maana niyan na antonaa so doniya. Sktay pakaonot on. Opama di ta, opama na di ta magn gaginaw ta, na pakaonot ta on. Ngkaino oto, na ghararatun tugharrul insan. Kagiya, aya maana niyan na plimpangan iyan, plimpangan iyan a giyangkoto a opama na manga, plimpangan iyan a giyangkoto a manga taw. Giyangkaya doniya na pmlimpang. Nago so giyangkaya opama na kaoyagoyag ko doniya, na aya maana niyan na khabimban on so oman i isa ko langolangon a di manggolawla sa giyangkaya opama na doniya. Na giyoto i manga oripn o Allah, aya maana niyan na pnamaran tano i so kaoyagoyag tano ko doniya, na di tano ron mabimban, di tano ron matmbang. Kadowa niyan na so kapakaandod tano sa alongan a maori. Wa Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul, "La yazalul qalbul kabir shaban fi ithnain, fi hubbid dunya wa tulul amal." Opama na pd a miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam, opama na di dn khada sa giyangkoto a poso o manosiya, na giyangkaya opama na dowa a di niyan di masisingan ko oyagoyag ko doniya. Antonaa i paganay ron? Na fi hubbid dunya. Paganay ron, na giyangkoto opama na kapkhababayaan iyan a giyangkaya doniya. Giyangkaya pkhababayaan iyan a giyangkaya doniya. Ikaisa na opama na mapipikir dn o manosiya ko katatago iyan ko doniya. Na anda man aya i masla a babaya iyan ko doniya. Wa tulul amal, nago giyangkoto opama na manga langon a singanin iyan, langon a pamikiran iyan, na opama na anda man aya i kakowaan iyan on. Ogaid na sii bo oto depende sa giyangkoto opama na antonaa oni kowan. Antonaa i opama na mililista sa giyangkoto a kaoyagoyag iyan. Pd pn sa riwaya na giyangkoto opama na di pamakotan o taw sa giyangkaya doniya na tulul haya wa hubbul mal. So, anda man aya i, aya dn di pamangnin, anda man aya i kapakataas ta sa omor iyan. Anda man aya i kapakataas sa omor iyan ko doniya, nago so ba ikadowa na babaya iyan ko tamok. Babaya iyan ko tamok ko doniya. Na giyanan i opama na tabi-tabiya, na aya bo kabaya iyan na antonaa oto, makapagintaw ko doniya sa mala, opama na maoyag ko doniya sa mati, nago aya ikadowa, na so babaya iyan sa giyangkoto opama na tamok. Ngaino oto, na kagiya aya dn a kalilid na giyangkoto a mutalabbiyat tahtajul isba. Sabap sa giyangkoto opama na ino niyan oto di kapamangni, masisinganin, na kagiya aya dn a kailangan o sabad, o sabad ko matatago ko doniya, na giyangkoto opama na di kosog. Opama na di kosog a giyangkoto opama na manga taw a matatago ko doniya. Wa hakadha istighaluhu dunya wa la yashbu minha abada. Na giyanan i aya maana niyan na kabibisyan odi na katatambangan o manga taw sa giyangkaya doniya, na di dn skaniyan, wa la yashbu minha abada, na so kaoyagoyag ko doniya, na di taw dn opama na di kosog sii ko kaoyagoyag ko doniya sa taman sa taman. Opama na margn a ganatan so doniya. Ka so doniya na aya maana niyan na tito na opama na tito opama na mapiya a kaoyagoyag ko doniya. Ogaid na giyoto ba opama na kailangan na giyangkoto a makontrol o manosiya so kaoyagoyag iyan sii ko doniya. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na isa miyaaloy niyan, "Ya Aba Dharr, atara an akthara al-mal hadha al-ghani wal ghani?" Hay tig iyan Aba Dharr, ino a tig iyan miyailay ngka an akthara al-mal wal ghani? Ino a tig iyan miyailay ngka tig iyan a antonaa i madakl i tamok? Na skaniyan a tig iyan so ghani. Opama na giyangkoto a mala i tamok. Innamal ghani anil qalb. Wal faqr faqrul qalb. Mataan a tig iyan a aya adn na tamok iyan, na giyangkoto a mayaman, odi na matatamokan sa giyangkoto a poso iyan, na aya pn a tig iyan a kamimiskinan, odi na kamomermeran, na giyangkoto a kamomermeran a giyangkoto a poso iyan. Maana oto, na giyangkoto a manga taw opama na aya dn a masisinganin iyan, na giyangkoto a kadodoniyai, aya kabaya iyan na makowa niyan so doniya, na giyoto so manga taw opama na kabaya iyan na mabaloy a, opama na mabaloy skaniyan a ghaniyul mal, sa giyangkaya opama na doniya. Man kana al-ghani fihi qalbuhu fala yadurruhu ma laqiya min ad-dunya. San sa taw a kaadn iyan na adn a tamok iyan, odi na gani skaniyan sa giyangkoto a poso iyan, na skaniyan so manga taw a di dn kabinasaan ko nganin-nganin a di niyan di kaoyagoyag ko doniya, sa dn sa pkhatalingoma niyan, pkhakowa niyan ko doniya, na opama na di on kabinasaan. Na so pman so taw opama na kamermeran a giyangkoto a poso iyan, na giyoto so aya maana niyan na fala yaghnihi ma akthara lahu fid dunya. Sa di dn skaniyan opama na mabaloy a o ba skaniyan kawasa inonta na giyangkoto opama na sabo sa mabaloy a opama na mililista sa giyangkoto a kaoyagoyag iyan sa giyangkaya doniya. So, aya maana oto manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya dn a tito a pkambaloyin a gani ko kaoyagoyag ko doniya na giyangkaya poso tano para sii ko simba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fi fitrati ma ya'ishu min ajli al-la'ib wal lahw, wa fi fatratil ukhra ya'ishu min shahwat. So kaoyagoyag sa giyangkaya doniya na katembangan, nago karimbaran. Na giyanan so ped a kaoyagoyag, na giyangkoto a kaoyagoyag a opama na manga babaya, opama na giyangkoto a babaya ko doniya. Na madha sayahdathu ba'da dhalik? Na oriyan a giyangkoto opama na kaoyagoyag a miyaaloy tano a kaoyagoyag sii ko doniya a katembangan nago karimbaran, nago so kaoyagoyag a opama na shahawat, babaya. Na antonaa i mapenggolawla, madha sayahduthu ba'da dhalik? Na antonaa i mapenggolawla sa oriyan a giyangkanan? Opama na mimbaloy a kaoyagoyag ka na ko doniya na miyakowa ko katembangan, odi na karimbaran, odi na manga shahawat, babaya. La yadri, walakin bi ta'kid sayantahi kullu shay. Di niyan tig iyan katawan, ogaid na sure den, aya maana niyan, sigurado den a kepopos den so langolangowan a shay, aya maana niyan na mapenggalebek iyan. Langowan a shay a opama na katembangan iyan, karimbaran iyan, babaya ginawa niyan, na kesigurado na opama na kepotol den so aya maana niyan na kakeda o kaoyagoyag iyan sa giyangkaya doniya. Lakana al-mawtu rahatan li kulli hayy. Sa di den a tig iyan keden o ba so kapatay, na aya maana niyan na mabaloy a idedek ka ko oman a tig iyan i kaoyagoyag. Walakin idha mutna wa bu'ithna, ogaid na aya den a tig iyan i kawafat tano, na aya maana niyan na pengointaan den so aya maana niyan na miyanggalebek tano sa giyangkaya opama na giyangkaya doniya. Na giyanan i aya maana niyan na giyoto a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala a tig iyan a, "I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahu." Tangkedan iyo a so kaoyagoyag iyo sa giyangkaya doniya na matag bo aya maana niyan na katembangan, karimbaran a giyangkaya opama na giyangkaya kaoyagoyag sa giyangkaya doniya. Na go giyangkaya kaoyagoyag sa doniya na wa zinatu wa tafakhuru bainakum. Na go giyangkaya opama na kaoyagoyag sa giyangkaya doniya na kapangangarig, na go kambantogan. Na sii ko aya maana niyan na manga toro giyangkoto a tafakhur bainakum, na go giyangkoto opama na kapangangarig, na sii ko aya maana niyan na manga pamagletan iyo, odi na sii ko manga tonganay niyo, na go giyangkoto a kapamaginggita sa giyangkoto opama na antaa on i madakel i tamok, odi na sii ko manga wata, na giyanan i aya maana niyan na kaoyagoyag sa giyangkaya doniya. Na manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na langon dn anan pnagad ko pitnggisan ko kaoyagoyag ko doniya, na kailangan na oba tano ron mabimban sa giyangkaya maana niyan na kaoyagoyag sa doniya, oba tano mabimban kaya maana niyan na mbarang-barang. Kay kaisa na pd a pkhasabapan na opama na di ka pakatotolaka o pitnggisan, pagariya, totonganaya, khakaromai, na pantag sa giyangkoto a maana niyan na di ka pamaginggita, mapantag sa giyangkoto a opama na kambantogan, nago giyangkoto a opama na di ka plalawana sa maana niyan antaa oni mala i rk sa giyangkaya doniya, antaa oni a maana niyan na manga pipiya, manga moriyataw, atawa ka antonaa on san a maana niyan na matatago a rk iyan sa giyangkaya doniya. Na giyoto i sabap iyan manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya katama mo ko maging oras tano. Pangnin tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkaya opama na miyagosay tano na makakowa tano ron sa indawan, makapantag sangkaya opama na giyangkaya kaoyagoyag tano, sa aya dn a lasa kaoyagoyag na so dn so alongan a maori. Giyanan i maana niyan na pat a kaoyagoyag, kaoyagoyag ko ina, kaoyagoyag sii ko doniya, kaoyagoyag sa barzakhi, bainad dunya wal akhirah, ikapat a kaoyagoyag na so dn so alongan a maori, a sadn sa manga taw a miyagamal sa amal a manga pipiya, na roo iran dn khakowa, khaknal a giyangkoto a manga balas o manga galbk iran sii sa maana niyan na hayatul akhirah, kaoyagoyag sa alongan a maori, sa tito a kaoyagoyag sa da dn a kambabalingan. Pangandod akn rkano so salam, wa ila liqa wa shukran. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Balasan o Allah sa madakl a mapiya giyangkoto a goro tano sa giyangkoto a piyamagosay niyan rktano, a tito dn a masagod nago marayag. Oway. Samanoto manga pagari mi sii ko agama na kiyasabotan tano a giyangkaya di tano di kapagoyagoyag sii sa giyangkaya doniya, na adn bs a lagid o wan na pagokitan tano. Oway. Ay da giyoto a piyamangaliyo niyan, a sii tano paganay a pagokit sii ko aya maana niyan na manga loks tano. Oway, na oriyan iyan na kakatiya sii tano sa giyangkaya doniya. Bali samanaya na aya malalamba. Oway, na giyangkoto a dowa, tig iyan a barzakhiya, ago giyangkaya alongan a maori. A sii pn ko da anan kapakatalingoma, oway, na giya di tano di mamagoyata, sii sa koya, sii sa giyangkaya maana niyan na manga amal a manga pipiya. Sabap san manga pagari mi ko agama, apiya ba tano bn makaoman sa apiya bo pira ka minutos. Oway. Na ino ka so pkisobra tano na giyoto dn i kapkomani ko kala a balas a pkhakowa tano poon ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mgay tano sa apiya bo satiman odi na o ba kadowa a pakaisa na paka-welcome tano so pagari tano a adn a ipakaiza iyan. Bismillah, piyakanodar kano sa adn a pakaisa iyan na khapakay a, oway, tero dn sa pamanakowan. Diretso, balasan o Allah sa madakl a mapiya. Bismillah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Janna, taros. Pakaisa akn na giyoto a miyaaloy o ustad, kowan, ikatlo a kaoyagoyag, ay kataya pamakowan a duration oto. Kaya katawan tano so kaoyagoyag sii ko tiyan o ina na almost sa tig tano a 9 months, then sii sa doniya na kowan. Igira na 63 so average, sa giyoto i miyapagidad o Nabi. Tapos sii ko ikapat na giyoto i tig iran a life forever, ataka eternal. Sa giyoto i ikatlo, ay kataya oto pamakowan, kaoyagoyag roo. Goro ami, balasan o Allah, na koto, giyangkoto a pagari nga, giyangkoto a pakaisa iyan, na giyangkoto a kowan, na smbag na, balasan o Allah. Alhamdulillah, miyapiya giyangkoto a pakaisa a pagari tano. Giyangkoto a kaoyagoyag sa giyangkoto a tig iran a hayatul barzakhi, na aya kakhada o manga taw sa giyangkoto a hayatul barzakhi, opama na aya katitano roo, na taman sa di makatana so bangkit. Opama na taman sa di bangkitn so doniya, a giyoto so kapangokom o Allah, na giyoto pn kamapopos tano. Ka ini kabangkita o Allah ko doniya, na langon mawafat so kaadn o Allah, na giyoto a mangit so doniya, na giyoto mambo opama na oman i isa na giyoto tig iran a tindg so taw sii ko anda miyawafat, anda minilbng na tindg roo. Na giyoto i nibebetowan sa yawmul hisab, odi na yawmul qiyamah, a giyoto so masa a kapangokomon o Allah. Na giyoto i kakhada tano roo. Na ini kada tano kapakatindg a giyangkoto a yawmul qiyamah, ko oman i isa na tindg so taw sa giyangkoto a anda mingilbng skaniyan, na sadn sa opama na makokom a si fulan, si fulan na pkaloks ko sorga, si ko naraka, na giyoto i kakd tano ron. Taman sa di maoma so bangkit, na roo tano matago sa giyangkoto a hayatul barzakhiyah. Allahu Akbar. Rata si Ustadh na ba na iyoman iyan, na iyoman iyan. Na balasan o Allah sa madakl a mapiya giyangkoto a goro tano. Sa manoto na miyakarayag, kiyasabotan piyapiya, aya na katid tano sii sa giyanan a manga kobor tano. Na taman sa di kaoma o alongan a qiyamah. Aya manoto, na opama ka aya kapakatalingoma o alongan a qiyamah, na 100 ragon, 200 ragon, antaa ka milyon ragon, na giyoto i katid tano sii sa giyangkoto a aya maana niyan na manga kobor tano. Balasan o Allah sa madakl a mapiya giyangkoto a pagari tano mambo miyakaisa. Sabap san manga pagari ami sii ko agama na inilay akn a giyangkoto a oras tano, oway, na ino ka o ba dn khapakay a mabago tano a mapamikir a pakaisa, na khapakay a ipakawit i ba dn sa giyangkanan a grupo tano, na ino ka smbag bo giyangkanan a goro tano. Insha Allah, na sompatan tano bo sii ko aya maana niyan na manga pd a manga oras tano. Sii pn ko da tano siya ka-close, na makapd bo a kalangkapan, khapakay a so kadaklan rktano na kiyatokawan iyan, okay, na kasoyin tano ba kalokalo, na so da on makalaid on na makainka, na giya dn i kiyapakiinka tano ron. Sabap san manga pagari ami na sabap o adn a manga pagari tano a lalayon siran pphakaisa sa ba kon di mapakay a mikasoy so aya maana niyan na andang. Opama ka pkhatanodi tano so andang a pphakatinon, oway, so seminar tano oman saolan. Aya pkhapantagan on na alongan a Jumaah, aya igira na sabap, na aya kiyagnk iron odi na kinitargn on na sabap oto ko kiyasold o pandemic. Ogaid na imanto na laid on na mimbaloy a miyakakasiw ko laid o andang, na kna sala tig iran opama ka adn a kakhaparo niyan. Miyatibo oto a kowan, di rktano di pamangnin o manga pagari tano, na miyasmbag tano oto a, insha Allah, na kowan, pagilay tano sa laid on na masa, opama na laid on a kakhaparo niyan, ka ikasoy tano oto. Sabap sa tharoon i bnar, na adn a kambidaan a giyangkai tig tano a online, nago adn a kambidaan a giyangkoto a face to face. Oway. Imanto na miyaka-decide tano ko oto a minisin tano dn ko manga grupo tano sa aya oto a mala a hadap tano ron na apiya giya bo di tano di kapakapamagilaya a magariari. Oway, sii sa giyangkoto a opama na manga lagid oto a manga masa, ba labaw ron igira agama. Aya igira kowan na khapakay a di tano di makatimotimo, na khapakay a igira kowan na tharoon i bnar na manga katembangan on, a kna ba focus o ba aya di tano di timotimo na ba agama dn opama kowan. Oway, dn ka adn a agama on na kna ba niyan lagid a giyangkoto a di tano na khafokusan opama. Giyoto ba manga pagari ami sii ko agama, giya bo oto a di tano di kapangoyat sii ko manga pagari tano, kna ba tano siran aya maana niyan na ptgla ka ino giyangkaya kanggalbk sa mapiya, a nggalbk tano sa mapiya na laid na giyangkoto a inaloy a giyangkoto a goro tano, aya na kiyaompiyaan tano, na giya dn a ginawa tano, ka skatan di pkakowa sa aya maana niyan na balas. Oway, opama ka di tano nggalbk sa mapiya, ba tano bn pratarata, na aya mambo miyapakarata tano, na giya dn a ginawa tano. Sabap san, na giyoto ba i kalangapan tano, so da on makatokaw, na mapita, na giyoto i starting tano. Oway. Sabap ko aya maana niyan na paganay ini a laid on a kapakasiyo tano ron, na giyoto i da tano na bgay sa kalangkapan odi na ba post sa katiya so pamagosayn opama. Aya pinakamahalaga ron na opama ka bn pagilaya, na giyangkoto a kapakatotona tano sa aya malantap tano na giyangkoto a plano na so agama tano agama Islam. O bnar opama man iyan a kowan na sii ko Eid na khapakay a miyatimo so lawan o manga pagari tano a manga Mranaw, o aya laid on na ibabaling sa giyangkai a btoon tano sa Al-Khobar, Dammam odi na Jubail, giyangkai a manga marani rktano opama. Na sabap oto ko oman i isa na busy, oway na di niyan na, oway na khatay so aya maana niyan na manga pagari niyan na bndag i oras imanto. Oway, na ino ka insha Allah, na ino tano oto tiyago sa giyangkoto a 1:30, taman ko 2:30, oway, bnda oto kiyatatangan mambo, miyakasimbi tano sa Jumaat, na miyakambagr tano, oway, na miyakadka tano sa pira ka minutos, oway, na khapakasomarani na khapakay na kasomiyar on na manga 1 o'clock, odi na 1:10, na tetangay miyakaoma ron opama 1:30, na giyoto i starting tano opama. Khapakay a before opama na pponan tano, na miyakamosaira tano, oway, na oriyan iyan na itaros tano a giyangkoto a aya maana niyan na programa tano, a seminar tano oman alongan a Jumaah. So da makasong sa giyanan a Islamic Center tano, sii sa Akrabia, oway na koto so location a inisin tano, oway na aya maana niyan na iniyon na opama na tondoga. Pinakaminos igira ponta sii sa walay na manga di ka 10 ka minutos. Oway, pd a giyoto na aya maana niyan traffic. Na sabap san manga pagari mi ko agama, pangnin tano ko Allah, palaya tano tawfiqan o Allah, na layon sii ko aya maana niyan na di kanggalbka ko manga pipiya a galbk, odi na giyangkoto aya maana niyan na miyakasowa o Allah subhanahu wa ta'ala. Sabap san, na pangnin tano pn sii ko Allah, giyangkaya kiyaplimolimod tano imanto na adn a miyasagb tano sa giyangkanan a inipangoyat rktano a giya goro tano, kapniyatan tano. Paganay ron na ginawa akn na mipagintaw akn, minggolalan akn, na misampay ko pamilya akn, odi na sii ko manga tonganay akn, ago so salakaw di salakaw. Aya mala pphangnin tano ko Allah, giyangkaya kapkhatimotimo tano na di niyan pkhabaloy a kaposan, na di niyan pkhabaloy a poonan. Aya mitotoro ini na dowa samanaya a mababaloy a programa tano ko kababaloy tano a manga Mranaw sii sa giya maana niyan na darpa tano ron. So seminar tano, oman alongan a Jumaat na giyoto i face to face, a khapakay bo pkhagagaw na so bo so manga rarani rktano. Giyoto i kasoy tano opama. Giyangkai man a online tano, inipoon sii ko opama na kiya-pandemic, na insha Allah na itataros tano aya taman sa opama na pkhaga tano ron, lagid sabap sa adn a manga pagari tano a lagid o kowan na so tig tano mambo a abangan iran. A kna ba sii bo sii sa giyangkai maana niyan na Eastern, odi na sii bo sa giyangkai maana niyan na Al Khobar, Dammam, adn a manga pagari tano, lagid a giyangkai a manga pagari tano a sii sa Jeddah, odi na adn a sa Riyadh, odi na sii sa manga pd a manga darpa. Na kna sala a giyangkoto a manga pagari tano na amay ka aya maana niyan na itataros tano na di siran mambo di makanggonaan ago pphakakowa siran mambo sa balas. Oway na oras a itarg tano na miyatangkd aya maana niyan na kiyalba tano opama so balas ka minitarg opama. Kagiya so galbk a mapiya na anda i kitarg on na miyada so kabalas iron kagiya inignk opama. Na sabap ko mapiya a galbk na palapalaya tano di pniyatan a taman sa kagaga tano ron, taman sa kaoyagoyag tano, taman sa kapaomar tano aya maana niyan na kapatay, kagiya sabap sa giyoto i mala a hadap tano sa kiyapakalaga rktano o Allahu Ta'ala sii sa doniya. Sabap san manga pagari ami, na giyoto ba di tano ba di mrilai ko di tano kapthatarotopaya, sabap ko kalobay tano, kasoy ami bo sa di ami rkano di kapanalamati sa da a ba niyan taman a panalamat, sabap ko opama na lagid o kowan na itataros niyo ko panagontaman iyo nago suporta niyo sii sa giyangkai maana niyan na programa tano, sii tano bitowan sa giyangka, balasan tano langon o Allah sa madakl a mapiya. Subhanallah wa bihamdi, subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Goro ami, na balas. Salam. Oway, pmbitara mi ska bo goro ami. Madidi ba ka si ka. Pantag ka sa alongan a Jumaat, oman sa olan. Sii ko paganay a week. Na khapakay a giyoto i kiyatami. Na ida patakon, pniyat ka. Baka si Na, insha Allah, goro. Da dn a problema niyan, mapiya, makowan so oras na. Insha Allah, pantag pakatinon, ma'am. Oway, na balasan o Allah. Insha Allah. Manga pagari. Oway. Jazakumullahu khairan. Oway.